Kabeire umunyanto kegiata asama mnyoko yegetegia 4x400 meters gosiria obugima bwaye asenye gitari eyemo ya Nakuru bono nigo Charles Asati oyo bakamenyokire komo arure engwara yaye gucha asenka enyagusira nyamao abo asamotogire koba umunyanto kyomuya oyo bwanchete emeremo yaye niga sabire nyagusira nyamao aigwe okwenigwa okuya buna umunyangongo asensemo yechimbero Ezekiel Nyamao nigo alingase gati yabali bagwete chimbero cha Munich aso mwaka bwiri bweyemo chimikianda 52 abo ase bagwete lige na hali ya mabera gose gold aseke minano gia 4x100 Jejar Sasati umumnyokyo mukuru ngokwana asikinse kikorwa nsema ya basongwa igongurura mbirambi cyane gokyase amate ya Nyamao ari iguta kogera ryinsa cyamambya iga za 8 nabo gusira nekerasira bono twaba no gujana konene nande nere konye tusiraine ntenere tweka babire bona ende injina tigari jebieka bona onkumetinga mogoko kyo yokobo mokonguga inenge ntokyo kumia onye ndiri nyasagwa anja angaba bo kibonsi go na turarorana ko kananje nyasai nanje inje ngote bya abantu ba Nyamao bonsi yamate ayengima abana bae bonsi abachokoro bae bonsi na abachokorori ngam pole sana asenginjo yokumusiria mwanjo ino Ezekiel Nyamao munyuru onye ndiribone kunyarekana angabono nga abantu baito murame Jesu angabonsi go batoka nga tochioko tororekane gaki nabarabo manyenga Nyamao no mumnyoki uri orenge mokoro oretete goli kuru 1972 Munich wana aratiku go abantu baigukumi egento kirororo abamnyoki bonsi muchimo bange tororenga ngakitoko mubangira obo amate bwaye no boito egere none kero amasisia yakawa yiru murachiko ya roberia tai bantu bande bakurusiko chiko roberia abamnyoki mokorwo kerensemo moje ko roberia masisia ye injangwa kangambu yamono